Had, Hel, Anubis. Zvuče li vam ta imena poznato? Da, to su sve bogovi podzemlja i bogovi smrti. Ali danas nećemo pričati o njima. Danas pričamo o našoj mitologiji, slavenskoj mitologiji. I danas pričamo o našoj božici tame i smrti. Ovo je priča o Morani slavenske mitologije. Staroslavenska boginja tame, zime i smrti očekivano nikad nije bila obožavana među slavenskim narodima, kći je boga Svaroga i božica Lade. U početku je bila božica plodnosti i majka svih živih bića, ali s vremenom je postala glasnik bolesti i starosti. Ona predstavlja kraj fizičkog života. Sa sobom nosi zimu, snijeg i led. Ponekad se prikazuje u podzemnom svijetu zajedno s bogom Velesom. Morana je simbolizirala dugu i hladnu zimu, koja je često sa sobom nosila smrt u obliku gladi ili strahovite hladnoće, odnosno bolesti. Njen dolazak uvijek se dočekivao sa strahom, dok se odlazak slavio s velikom radošću. Neke legende kažu da Morana živi u staklenom dvorcu u koju čuvaju zmije. Ispred dvorca je rupa bez dna, a preko nje prelazi Kalinov most. Stari Slaveni su smatrali da, kad osoba umre, ona prelazi preko mosta u stakleni dvorac Božice Morane. Druge legende kažu da je Baba Jaga jedna od stvorenja koja je stvorila Morana. Isto tako neke legende kažu da je Baba Jaga samo jedan oblik Morane, odnosno da je Morana uzela oblik Babe Jage. Moranina čista suprotnost je boginja proljeća, Vesna, koju su stari narodi uvijek dočekivali slavljem i pjesmom, dok su ispraćali Moranu, zimu. Uz ove ispraćaje zime vezani su i brojni rituali. Primjerice, često se izrađivala posebna lutka koja je bila Moranino utjelovljenje, a koja bi se potom ritualno uništavala. Lutku načinjenu od slame narod bi prvo tukao motkama, a potom bi ju bacao u vodu ili spaljivao. Tijekom mjeseca ožujka prakticirao se još jedan ritual vezan za Moranu. Selima se šetale maskirne povorke ljudi koje su pjevale određene pjesme, te su pravile buku koja je za cilj imala otjerati Moranu. U nekim krajevima se i dan danas održavaju slične manifestacije, dakako prilagođene modernim vremenima i bez nekog osobitog duhovnog značenja, već više kao turistička atrakcija. U proljeće Morani opadaju snaga i zloća, tada ona, u liku preljepe djevojke dugih kosa, bijeli kao snijeg, izlazi na zemlju i zavodi mladiće svojim predivnim likom i umilnim govorom. Od njih traži iskreno ljubav i pažnju, ali nikada ne dobije ono što želi. Te mladiće ne ubija kao ostale, već ih napušta, ostavljajući u njihovim srcima beskrajnu tugu, koja je odraz njezine i koja ih prati cijeloga života. Prema nekim vjerovanjima, Morana je povezana i sa bogom zvanim Vodan. Vjerovalo se kako Vodan i Morana zajedno utapaju ljude u svojim mračnim vodama, zbog čega su im stari Slaveni pokušavali udovoljiti raznim darovima i žrtvama, dakako ne onim ljudskim, jer bi to bilo besmisleno. Morana je u nekim krajevima bila poznata i kao Modruna, vještica koja je obitavala u barama. Ona se obično pojavljivala kao stara i iznimno ružna žena, ali onima koji nisu pokazivali strah prema njoj, pojavljivala se i kao mlada i lijepa djevojka, nastojeći ih zavarati i namamiti u smrt. Morana je opisivana kao tamnokosa žena zastrašujućeg izgleda, a sličan opis vezan je za još jedno biće koje je bilo poznato kao kuga. Za kugu se pak smatra da predstavlja samo još jedan mračni aspekt Morane, baš kao i Mora, ženski demon koji noću napada ljude sjedeći im na grudima i stvarajući im noćne more, otuda i riječ Mora. Mora u sebi nosi zao duh koji noću izlazi u različitim oblicima i napada ljude u snu, odnosno mori ih. Vjerovalo se da ona kao vještica ima sposobnost pretvoriti se u razne druge stvari ili pak životinje. Ime Mora ima slično značenje kod svih slavenskih naroda, a prvi put se spominje u jednom češkom izvoru iz 14. stoljeća. Sama riječ Mora je indoeuropskog porijekla, a primjerice na sanskrtu kao riječ Mara znači umiranje, smrt ili ubijanje. Morana sama po sebi se nikad nije smatrala apsolutnim zlom ili zlim božanstvom,
jer niti jedan sustav starih vjerovanja nema božanstvo s takvim osobinama. Jednako tako ne postoji ni apsolutno ili savršeno dobrih bogova. Takve podjele došle su tek sa kršćanstvom. Kod istočnih Slavena Morana je boginja plodnosti, zaštitnica žena i ženskih poslova, posebno predenja. Njen drevni idol postavio je knez Vladimir na brdu u Kijevu, pored idola Peruna i ostalih bogova. Na sjeveru Rusije nazivaju je Mokuša, te je u legendama prikazuju kao ženu velike glave i dugih noktiju. U pojavi Morane može se jednostavno primijetiti kako su naši preci kroz stara vjerovanja personificirali, ali i poštovali ono što im nije nosilo dobro, te ih je plašilo ili užasavalo. Većina tih starih strahova dolazila je upravo od prirodnih pojava, a smrt kao dio životnog ciklusa to svakako jest. A vi meni recite na kraju, jeste li znali za ove činjenice o Morani? Jeste li naučili nešto novo i kako vam se sviđa način na koji vam pokušavam prenijeti znanje na vas? Obavezno mi ostavite komentar. Također možete i predložiti neko božanstvo oko kojeg bi se mogli pozabaviti. Također pozivam vas i da se pretplatite na kanal, kao i da lajkate ili dislajkate ovaj video, ovisno o tome sviđa li vam se ili ne. A do sljedećeg puta, hvala vam na pažnji, vidimo se uskoro.